Zoo na, peb yuav tuaj mus yuav qaib ua peb caug, ntawm peb mus rau tom Nab Thas yog 20 lav na. Mus yuav qaib los ua dab peb caug, ib tsoom phooj ywg nej cov noj ua ntej los los koom peb ua ke na. Cov ho tsis tau noj no los npaj na, yuav pais yuav qaib los ua peb caug na. Mus seb puas muaj lawm. Ib chim mus yog ho muaj qaib los mam tso rau nej saib os. Tuaj yuav qaib mus ua peb caug, tab tom tuaj yuav qaib na. Tuaj yuav qaib mus ua peb caug. Peb cov me nyuam txhua leej txhua tus, lawv sawv daws cia cia siab txog lub xyoo tshiab ces peb yuav yuav qaib mus tua noj. Yuav li no lawm na. Koj neb tais xib tau a? Yuav kom txhua ib leeg ib tug tuaj mus tua noj xwb li, tab tom yuav tag li. Lawm no twb tag lawm. No noj peb caug lawm. No 30 na, no. No yuav tua qaib ib leeg ib tug na. Khob hlab tus ntawd tas mam hlab tus koj. No noj peb caug ces yuav tsum tua ib leeg ib tug. Npaj dob tau na. Dob tau yuav mus no noj peb caug, ib tsoom phooj ywg los koom peb ua ke os, nej cov xub noj lawm los koom peb ua ke na. Mus no noj peb caug yom. Tau na, tsaus tsaus ntuj lawm yom, tsaus tsaus ntuj kom tsis tshua tseeb. Tab tom ib tag nrho no na. Nyias dob nyias tus na, ib chim mas nyias noj nyias tus, ua zoo dob maj mam dob pem taub hau tuaj thiaj huv huv na. Maj mam plhws txob sib zog thiaj tsis ntws tawv. Thiab maj mam dob ib tag zus thiaj huv huv, ho tsuab ub tsuab no ces ib chim chuav cov plaub me me na. Maj mam dob ib tag zus ces tsuab maj mam plhws du lug li koj mus ces ib chim ces pab no mas nyias yuav dob nyias tus no na, nyias dob nyias tus nyias noj nyias tus xwb na yom. Xyoo tshiab lawm cov me nyuam vam vam ces yuav ib leeg ib tug qaib ces tsis pub yus dob li no na, nyias dob nyias, ib chim yuav sib xeem noj no na. Nyias dob nyias na. Nyias dob nyias tus ib pliag hau tau siav mam li tso nej saib na, sib xeem noj saib leej twg yeej na. Hmo no peb noj peb caug na, peb tug no tab tom xeem yuav noj qaib na. Puag ta nws dob nws ces tsam no ces yuav noj lawm, hau tau siav lawm. Ces lawv nyias dob nyias tus ces nyias noj nyias tus no na, sib xeem noj saib leej twg xub noj tas kuv tig lawv nyiaj. Nyias zaum mov rau nyias tais sib xeem noj na. Kuv suav na, ib ob peb leej twg xub noj tas ces twg laib nyiaj, twg tsis xub noj tas ces twg tsis laib. Tsis tau hais. Na, npaj tau txhij txhij lawm yom, kua txob thiab npaj tau nqaij los txhij txhij lawm. Ib, ob, peb, leej twg noj yeej ces leej twg auv daim nyiaj no na, yog leej twg swb ces tsis tau lawm. Ntxwg kua txob, ntxwg kua txob ua zoo tsam thiaj nkag qhov muag thiab os. Tus pem no yuav yeej tiag yuav tau nyiaj tiag. Tsam no tus pem yuav yeej na. Tus pem yuav yeej ntag. Leej twg yeej ces leej twg tau nyiaj na, leej twg swb ces tsis tau na. Leej twg noj yeej ces leej twg yeej leej twg auv nyiaj na, leej twg swb ces txhob auv na. Zaum no mas Ntxawm yuav tau nyiaj tiag tiag. Tsam no mas peb tug tom no mas sib xeem, pog ib leeg pog xeem nej saib leej twg yeej na. Tus pem yuav tau nyiaj tiag tiag li os. Tus pem mas yuav tau nyiaj tiag tiag. Yuav yeej tiag lawm npaj no. Hmo no noj peb caug na, nej cov xub noj lawm los koom peb os, peb ces nyuam qhuav noj lub hli tom qab no. Me nyuam yaus nyiam nyiam ua si thiab me nyuam yaus vam vam ces mus yuav qaib coj los tua rau me nyuam yaus noj ua si na. Hmo no yuav los sib xeem noj qaib ua si yom. Tsam no mas xob tsis yeej mas xob tsis laib nyiaj lawm. Leej twg yeej ces leej twg tau nyiaj na. Yuav tas na, sib xeem seb twg yeej na. Tus pem no mas xa dub muag txig xwb mas yuav yeej tiag tiag li na. Twg yeej twg thiaj laib nyiaj na. Twg yeej ces twg laib nyiaj, twg tsis yeej ces tsis laib os. Tus tom no mas maj ua daim nyiaj no heev na, ib sij khawv ib zaug xwb na. Twg yeej ces twg laib ua daim nyiaj no mus noj peb caug hnub xiab ib ntag na. Tus me yeej kiag na, npaj no, tsam no noj tag nrho lawm, tus me yeej kiag lawm. Tus tom no taj zog tus no tsis yeej yom, tus no taj zog tus no swb, tus me pem no yeej kiag. Npaj no sib xeem noj qe. Leej twg, tus yeej ces aus nyiaj. Npaj no sib xeem noj qe na. Ib ob peb, tsoo kiag tev kiag, nyias kav tsij tev nyias lub ntag, saib leej twg yeej. Noj qe na, sib xeem noj qe na peb tus no na. Tus swb thib ob tau qhov no na, tus swb thib peb qhov no na. Tus swb tus yeej thib ib tau daim ntsuab na. Ua, puas tau xuav laib? Xuav laib tso mam li aus nyiaj na. Twb tsis tau xuav laib txawm siv mus nthos nyiaj ua ntej lawm os. Tub, npaj no ces tus no yeej na. Tsam no noj qe ces tus loj yeej na, tus hlob yeej na. Tus twg los, tus twg yeej tau swb daim xwb yom. Ntxhais, koj tag me ntsis ces koj ua tus swb xwb yom. Tus no swb thib peb na. Thib peb. Tus pem no swb thib ob. Tus tom no tau thib ib noj qe. Tus pem no tau thib ib noj qaib. Tus tom no ces yog tus thib lwm ces, thib lwm na, noj qaib los swb, noj qe los swb. Tas na. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, hmo no peb noj peb caug los xaus li no xwb, mam li ntsib nej dua na.